ole che bai le ve kule man lai hian thingtlang kho pakata chuan nula hmeltha tak mai aman dai chu a oma anu nen anin tireu te a chuan an cheng ve a an kho sak chu har sa in de thei hle ma se anu chuan aman dai tan chuan na sa takin na a thok thina afanu nei chunani awangin aduat ema ma se van duai thlak takin aman dai chu anung chang amoi lovin fanu duat sual ani tlat mai ani chutiang chuan aman dai chu ano pante ta changa hlei hluak taka duat ani awangin nundan moi po a shelawa ma ani hmasia le midang te hnuai chia ching tak mai ani a chu mi te po in ama an hriat dan po ani reng bok ani ni khat chu aman dai chu bazara akala athil le turang te alei zo hnu in basket a chang thop khai chungin a hole ta a kalkonga akal mek la chuan nupa ni te chuan achung chang thu thalo takin an lo soi meka pakhat sok chuan han en ve ma te bala hlawa wangin dim te in akal le dem to so mu po anuam lo zo kani ti in athianu hne na chuan asoya athianu chuan alo soi vele a anu hi ka khongai thin ngot mai afanu pian tira changa vo in ni thleng po in afanu wang hian jil ru hale lungai reng in alom zel chu ni hi awan duai ngut mai alo ti vele a an thu choi chu aman dai chuan a she pha veka a thin jim hle a man ho takin a ho ngal fata an in a thlen chuan kongka chu na takin a pothong chuaya a korba chu phelin chuata apaya arap chora anu laka chuan a thin jim na chu shithla in a ang ta bor maya tu na tang chuan voi khatma bazara ka kal to lawang mi ten kan hnung lama minjel le sep thin hi kaning tak zet ani areng thuwa ke aya an that bik na po ka shelawe he kor hi karap shwal the ni chuan anni po kha karap shwal ve theyang chu kala tinge pokang ati a anu chu ril runa tak chungin amandai pula chuan awakal hnaya ahne na chuan amanda voi tam taka thinlung na taka i hliamang khan voina hian ke ma nge in ka phiar sakche ikor ba chu i rap shwal ta vela ni mo hetiang khop hian min ngai ne pin kabula om hi idu lo tak zetani te chuan kalbo mai ta che ati ve ta a anu chu ajil ru na hle ni ti amandai chuan a she thiam mi alawa anu hne na chuan ani chuan he thingtlang kho she om tak hi ka chua san thei tak takang mo alo ti wata anu chuan o idu pho chuan le khopuya chuan mi hausa tak chung ko an oma chumi te chuan van duai thlak takin an fanu ne chun an chana an nupa chuan a hma in an lo mu to chi a an fanu boral ta nen chuan in an em awangin an ngai na em che ni ti chuan fa ata na lak che an du ta hiala kanei chun ini ve thawa wangin itel lawa ko om thei karing si lawa chu wangin kalorem ti lawa ma se he inu ri thei tak bula om hi idu lo tak zitani chuan kadang to lawang che tuna hian ikal theyang ti in lungai takin asoya amandai chuan anu ril ru tur chungai tu ana chang po ala she chuang lawa anu thu soya sha chuan a hlimin a phur hle zok maya ole awanwam don em atopa topa chuan kanun a in thlak ve thei don ta lom he thingtlang kho thing lu tuk hi kaning to tak zetani ati a anu chuan hmangai in thlalhel hle ma se hmangai let ve na chang po a shelawa ama nom na tur chau ngai to in anu chu kalsanin khopuya chuan akal ta ani ti chuan amandai chu khopuya sumdong hausa tak te fa chuan omin anuam sata hle a anu le pathar te chuan an duatin amamo turang te chu an ngai to asak zunga anei pha ngai reng lo kornal le man to tak te chu hak sen lo anei ta hialani chu mai chu ani lawa engma ati ve ngai lovin chia hlo te chuan amamo zotin an vil reng zoka adule mamo te chu an lak sak zung mai thina chu wangin amandai chuan nuama thi in a hlim ema anu khongai thlak tak chu a she chang reng lawani ni khat chu amanda ya pindana aum lai chuan anu le pathar te chu abula chuan an lo kala anu chuan amanda inu watlola tha in ka shia angai em thin che ti ka shia a chu wangin akha tok tala iwakan ve thin angai ani ati a apa chuan alo soi som vele a ni e inu hian soi dikani ikalna turin sakorpo ka pe fel vek to e ma se hei hi sherengla kongai kalla in film khurvia wangcheo
atia anu tlo tura kal chu amandai chuan du lo hle ma se anu le pathar te laka chuan ami je thalo tak chu thup angai bok si a chu wangin anu watlo chu chak ve ni om takin hlim mel apului sham shama chak lo tak chung chuan akal chuak ta ani an kho a thleng chep to tia chuan ram hnuaya anu in thing phur tur afom khom lai chu awa mu a anu in kor hlui le bal tak khachunga thing aphur lai mu chuan aza puin a musi ta hle maya tuna chuan chung ko za tak fanu kani to chi a he nu mel chia le bal tak hi engtin nge kanu ni ti ka pom theyang ti in angai tu a chutianga angai tu anu chuan a in hera anu chu biak po belavin akir san ta dai mayani anu chuan amandai chu alo mu mana wangin akal liam tur chu a au zui chok choka amanda boite loading te kalmai te su ti in mitui luang zoi zoi chungin a awa ma se amandai chuan sia ompo in alang du lawa chak takin asakor nen chuan atlandai mayani khopuya an in awathlen le chuan anu le pathar te chuan christmas thilpe katan kor le phekok man to tak tak te chu an lo le sak teu maya chu chu a mu chuan amandai chu a hlim hle a anu chu akua kawan lom tak em khovela mi van nei ber kani hi ati a adu apiang anei theita ka wang chuan a hlimin nuam ati hlia hlia mayani christmas alo thlendon chuan amandai nu le pa te chu anin bua seina sa hle a christmas tree lian em mai chu moi takin an cheitira chu chu amandai chuan mu nomati in a thlir ning theilawa ni tin a enjeng mai thina awan moi tak em o tuna rang chuan kanun hi limna in a khajeng to don ani hi ti in ama chuan a chong mol mola chutia hmunom ti taka christmas tree alo thlir mek lai chuan anu thar chu abula chuan alo kala amandai chu abia a amanda christmas a thleng chep to si a chu wangin inu tan eitur tam takabwa saya eitur hi kengin inu watlo ta che chuan idu le icham ri deuh theyang inu in angai to don em mai che awa ompui veri ta che atita a anu thu soya sha chuan amandai chu athin jim jil ru hle a ma se an huwa chuan fan fel le thu oi tak angalan adu box si a chu wangin ain thup sham shama anu ne na chuan ole a tha lom kanu tlo tura kal chu ka du lu tuka dil ma sak phot che kalau tum me kalom ma se ka soi ma in thil engkim ilo pe fel vek zo ka ni hi khovela mi thaber hi chu ini chiang ani a hanti vela anu chuan nangpu hi fanu thaber ini lom alo ti a soi zom le a man mo deula ani lo chuan itlai lu tuk palange nimin khan wur thli atle na sa si a kong atinal via wing karing ani chu wangin sakor kalchi ani don si lawa ithleng tlai lu tukang ti a hlom e mai kalchuak watla a tha in ka sia ati a ti chuan amandai chuan anu thar chu amang tha a eitur tam tak chu khain akal chuak ta ani kalkong akal lai te chuan amandai chu athin jim chun maya vur chunga chuan ding di hlip chunga kalin ain ngai tu athin jim na sa hle a engwan duaina nge muni ngai le ka in lung nuam takal sanin engwangin nge in chia le shom tak chu ka pan angai le o pathian hetiang tur hi chu ani lawani he vur kong hian ka ke te hi antina in abal zo vek to ni hi ati a chutia lung oi lo le thin jim taka a umlai chuan basket a changken chu azuk mel zoka ti dan tur a jeta a chang thop te chu le ya da in akal na tur zon jela chuan a pha a ake a volo nan le abal lo na turin chang thop chu ra chana a mangta a ma se a pathum na a hanra chia chuan chang thop chu rapial palin a hnuaya puk thim taka chuan a tlathlata von mai ani chu puk chu ram huai pakhat che na alo ni kher le ngala puk chung chu athimin arim che em mai boka chu chuan amandai chu atihlawin a khur dar maya khonge ka umle helai hmuna hian tu in nge min hnuk thla a ti in atong mol mola chu thu chu asoi zo man chi ati chuan puk chung chu alo eng war maya amandai chu makti takin a han hoi chuaka ama a chuan ram huai lian le mel chi bai tak chu alo ding khurmaya amandai chu nel lo taka mel run chungin alo tong chuaka heile kamanta e nang hi misual takini hi eitur hi pathian ne na tanga thil pe kani a
ma se nang chuan ira chanatan ilo mangvel mai maya min han shilte engwangin nge khatiang khan changkha ira ngam jok ti in amandai hna chuan alo soya amandai churam huai hna chuan alo in soi thiam zung zunga kalkong kha avotin abal lutuka changkha kara mai lo chuan ka pheikok moi tak hi abal mai do na chin chuba ka hetiang zauzai chang hi chu kanu chuan a e siang don chuang si lawa helai hmuna changa hla tak thingtlang khuwa kanu chu ama chawin a in te takte chetaka chuan a chenga a ei tur peturin ka kaldona ka changken jinga thlem te chu karapha ani ve maya thilpoi tak ani chuangem ni ati a jam huai chuan alo soi vele a changthop ira mai ba ka khan mani nu te ti tap fo thin tu faswa le lak lak lo tak ini bokani chutiang chuni mala idik lo na chu pom du lovin in soifia phet ila tum zuya ei tur te chungai ne pin ila rap zui boka ithil ti man hi ka mu tir nge yang che min lo zui ro le ati a ti chuan ram huai chuan amandai kut chu a chel saka shemmun lama ashwai ta ani shemmun an thlen chuan ram huai chuan pin dan thim taka amandai chu ada a chulai hmuna chuan dar thlang lian em chu alo oma chumi ma atak chuan ram huai chuan amandai chu adin tira anne na chuan thil sual tak iti thin tia wang khan he pin dan thim taka hian lung milima ka chantir don che ni ti chuan he magic dar thlang mang hian ni tin mi ten andem na chile an soi chel na che ingai thlachin don ani atita a soi ang tak chuan amandai chu lung milima alo changta a ti chuan ram huai chu akal bo ngala pin dan thim le she taka chuan amandai chu ama chawin a umta a thil engkim mu in shevek ma se ache son theimi alawa chuan changtho pani chu akia chuan an bedreng mai pokani chutiang chuan amandai chu ni tin chulai hmuna chuan dingin mi ten an rel na le soi chiat na te chu angai thlachina shiomati in alungai ema ni enge mozat engma e lawa a to awangin ajila cham to hle boka ama ero chu ataksa chu akhong vek awangin ake hnuaya changthop omreng po chu latur po in akun theisi lawani chuti lai chuan amandai chin shiat lawa a rei tak em awang chuan anu le pathar te le anu dik tak chu an mang angin an lungai hle a mun tina an fanu chu an jong kwala chutia an jon kwal na lama chuan khomi then khatten amandai thil ti sual le achung chang thu thalo tak taka an soilai chu an va mu a an jinga pakhat chuan alo soi me ka nula pakhat mi chal del ching le intive taka oma anung changa moi lovin ei tur ngai hlutna chang po a shelawani ake vot she omati wangle a phekok bal a hlau wang mai in akal na tura changtho pha in arapa chu wangin pathianin a shemta ani ti in asoya nu pakhat chuan nula zapui takani chumole alo ti ve boka chung thil zong zong te asya nu chuan amandai nu chu aril runa in afanu chunga chuan a thinjim ve ta hle a leya chuan thin thi in a chapta zoi zoi maya amanda enga tinge hetianga ril runa lutuk hian min siam reng mai le ke inu ri thei tak hi min mamu lawani te chuan ke po intu na tang chuan nang ang fanu hi ka nei to bik lave ati ve ta a ake chevek hi ani ber maya lung chetakin achap maya ni mi ten achung chang thu an soidan le anu chungkam asia chuan amandai chu mang ang min achap chuaka kanu kati palani khongai takin min kalsan lo sham te ati a chutiang chuan puk thim taka chuan dingin mi ten an soi chia na chu angai thachina chung zong zong ai pu ator hara ati ber chu anu ina kalsan le a o a she thei to lo chu ani a anu laka chuan ain thiam lovin ril runa taka asiam ngun em awangte khan ain chhir to hle ani ni khat chu dar thlanga chuan amandai nu hmel chu lo lang le in alo tong chuak vele ta a amanda ka fanu khongai thlak na takin min siam fo thin mala ka kalsan tak tak theilo che ni hi ati a amanda in anu chung alo sha thei to lo na chan kha chu anu chuan aril runa chia chu amanda in alo shat ve adu lo wang alo ni a anu o asya le nu chuan anu ril ru ati na chia chu amandai chuan a hre chiang zual hle a poyati in ain chhir ema kanu if anu sual takhi min ngai dam sha mang che o
he shem na hi kum khu atwar turin ka in peye ka phu ve reng reng bokani ati a chuti lai chuan amanda I angai tu em awangin anu chu adam lo ta hiala pathian ne na amandai tan chuan ala tong trai zela lalpa du tak khongai takin ka fanu hi ngai damla ator ai zong zong chu ke ma hi min tor tir jok mai ro ti in chap zoi zoi chungin atong traya anu dam lawa mu chuan amandai chu alungai hle a ma se anu tan chuan eng ma ti thei ane si lawa anu chu en chungin en chir takin a chap reng ringot mai ani chuti lai chuan nu hmangai na thuk tak tong trai na chuan pathian chu ati cheta a amandai chungai damin sawawara achan tira sawa a achan nu chuan amandai chu athlok chuak thuaya an khuwa chuan kalin anu in apan ngala anu kong kharbula chuan ni tinram hnuai pangpar ada sia thina a thei ang angin anu ti limdan tur chu angai tu ave chanta ani chu mai chu ani lawa midang te laka po amandai chu angil nei to ema mi ten chang an pek te chu ama chawa e zo phalovin a thian savadang ril cham tak tak te chu akiana ama chuan tlem te chaw a e thina a thian ten tui ti hmeltha athil pek an e chu mu nuam thi in alo hlim thin hle a e tur chu pathianin athil siam te ne na athil pek hlu takani ti sha in angai hlu to hle bokani a hun kal to a khongai na tla cham tak le ma ni ma chial taka alo om thina wang khan amandai chu ain chir tak zet to a phak to ka midang te tan puya thil tha chau ti to turin a in tiama ni tinin e tur hlut sia chu a she thar zel boka ajil ru chu a tha zongin a in thlak dang lam na se to hle ani chuti anga mi fel tak alo ni hnu chuan ram huai kha ama a chuan alo in lan le a nula tuna chuan iti swalte siam tha in nun om zedik tak ishe ve ta boka pathianin ngai dam che adu ani chu wangin inu hne na I ho thei to e atita a chu thu chu a soi zo ve le chuan amandai chu thil eng takin a hwal vela mishinga alo chang le ta ani ti chuan an in lampanin amandai chu atlan ho ngala in chunga avalu ve le chuan anu chu akwa ngal chuk chuka anu chuan makalo ti in alom hle bokani chuta tang chuan amandai nun chu ain thlak dang lam chiang ta hle a an re theina le an din mun chuan ati thin rim to ngai lawa ni tin a thei to panna thokin anei to ka lung oi athiam zel ta boka anun angai na tom tak em awang chuan an khomi te po chuan an ngai na to ema ama po chu ama chung a in anuna hlimin an khuwa po chu nuam ati to hle ani ti chuan amandai tinu fa chu hlim takin an cheng dun ve theita a amandai chuan anu chu angai sakin aduat em to a annu fa chuan anin hmangai tunin anin thurwal hle a tu ma an ngai bik lawa an tam chungin hlim takin an omta ani